Bon, awe Dia Nacional, ya, celebrando nos himno di bandera, 50 aña y 40 aña di nos Status Aparte. Nos ta sumamente contento cu un biaha mas nos por a haci actividad aki y sigur e biaha aki danki tambe na NV Elmar, mirando e gesto cu nos a haya na final di aña cu awe nos por bisti tur nos capitannan den uniform pa asina ey nos por celebra tambe un tiki mas di locual cu ta nos dia nacional. Pero sin laga afo tambe e obsekionan cu nos a haya for di doshen aña di Oranjestad, pakico so tur esey ta parti di e vestuario di awe. Pero sigur un baluarte, un señor Alejandro Ledewind, cu pa nos ta sumamente importante mirando cu e ta un di esnan cu a yuda nos den traspaso di conocimento den proyectonan di UNESCO y awe nos por mira como un persona ya avansa den edad con e ta traspasa su conocimento pa su nieto pa asina ey e e herencia aki no bay perdi. Ami a bin ku e bote gampion Honey Boy. Diferente lugar pa bin ku mas. Otro bia mi ta bin ku pick-up ku sinku bote.